โยมก็เปิดแล้วนะนาบีเสียบถูกหรือเปล่าเนี่ยอะไรคะนาบีเสียบถูกหรือเปล่าทีวีอะทีวีไอตัวเสียบนี่แหละแต่หนูอยากรู้ว่าเส้นไหนเป็นไม่เห็นมาเลยเราวิดีโอไปก่อนJami
Tutiyampi Buddha Saranang Gacchami Tutiyampi Dhamma Saranang Gacchami Tutiyampi Sangha Saranang Gacchami Tutiyampi Buddha Saranang Gacchami Tutiyampi Dhamma Saranang Gacchami Tutiyampi Sangha Saranang Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Buddhang saranang gacchami Dhammang saranang gacchami Sanghang saranang gacchami Tutiyampi Buddha saranang gacchami Tutiyampi Dhamma
คือทุกสิทธิ์ในรายอื่น ไม่ คือรับสอง คอม ตัว ไม่ใช่ของคอม คนนี้เขาลองแล้วเขาบอกว่า นี่ มันไม่เห็น มันเข้าอยู่ถอดอยู่ อ๋อไม่เจอ มีอะไรไม่เสียงเข้าเต็มเลย รู้ละ
ดับต่อจากนี้ไปก็ผมก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระราชวชิรบัณฑิต เจ้าวาดวัดจักแดงได้กล่าวต้อนรับพระเถรานุเถระที่มาร่วมสัมมนาเป็นลำดับสืบไปขอกราบนิมนต์ครับ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าวาดวัดผงรัตนารามรองแม่กองบาลีสนามหลวงซึ่งได้มาเป็นประธานในวันนี้ตลอดจนพระสงฆ์องค์เนนและศรัทธาญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอแสดงความยินดีอนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมสัมมนาปริยัติในวันนี้อาจารย์อิสวัตธรรมโมสุชนะนังสุขาวะโหบัดนี้การสัมมนาปริยัติธรรมอันใจอันเป็นมงคลข้อที่30กาเลนะธรรมสากัจฉาการสนทนาธรรมตามการอันนำมาซึ่งประโยชน์เพื่อกูลแก่พระพุทธศาสนาอันประเสริฐซึ่งเป็นสิ่งที่สาธุชนทั้งหลายทั้งบรรพชิตและเครือขัดผู้ใคร่ความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมได้ร่วมกันกระทำแล้ว So today is a great opportunity for us to have a seminar about the Pariyati Dhamma or the study of the Buddha's teaching. It's a Mangala, which in the language of the Buddha means it's very auspicious, and it's the number 30 of the Mangala Sutta, which in Pali is Kalena Dhamma Sagacha, which means that it's a thing of great benefit, and it helps supporting the Buddha Sasana, which is most beautiful and perfect. And so he would like to thank everybody who came today, lay people as well as monks, people who are very dedicated to their practice and the study of the Dhamma. ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลอันงามอันเกิดขึ้นแล้วนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระมหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรชนผู้กอบด้วยศรัทธาทรงพระปรีชาสามารถพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและขออุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขตลอดกาลทุกเมื่อ
ขอพระสัทธรรมอันงามอันนำมาซึ่งความสุข3ประการแก่สาธุชนทั้งหลายจงดำรงมั่นสิ้นกาลนาน And so he would like to share the merit which are made on this day, on this auspicious day. May you all develop in the Dhamma. And also we all have to recollect that it's also the birthday of the passing away of the previous king, Mahabhumipon Adulyadet, the 9th king of Thailand, of the Chakri dynasty. And so may all beings be happy. May everyone develop in the Dhamma, and may we all come to the truth of the Buddha's teaching. การกล่าวต้อนรับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้จากนี้ก็ให้พิธีกรได้กล่าวเด็จพระคุณมาเป็นประธานกล่าวเลยนุเถระทั้งครูบาอาจารย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราชวัชรบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดจากแดงเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรที่สนใจในโครงการนี้ทุกรูปครับ So the Ajahn would like to pay respect to the Buddha, the Dhamma, and the Sangha on this occasion that we all gathered here, and also to the abbot of Wat Jak Deng, Ajahn Pranom Prarat Vacharabandit, and also to all the monks who are living in this monastery. และขออนุโมทนาในกุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติที่ท่านสาธุชนทั้งหลายมาถวายการอุปถัมภ์บำรุงในกิจกรรมอันมีความสำคัญในวันนี้ทุกท่าน He would like to express his gratitude to everyone who come today because it is of great benefit to the Buddha Sasana. ขออนุญาตใช้สรรพนามระหว่างพระกับพระด้วยกันผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติ
แล้วก็ชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมเสวนาพระปริยัติศาสนานานาชาติของวัดจากแดงในวันนี้ He would like to praise everyone who come today to this seminar of the International Gathering of Monks about the study of Pariyatti Dhamma. การศึกษาในทางพระพุทธศาสนาถือเป็นความจำเป็นและนับเนื่องในอายุการสืบทอดและความเจริญของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง Because the study of the Buddha's teaching is one of the most important aspects in order to fulfill the sasana and make it last for a long time. นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคแต่ละสมัยยาวมา 2,500 กว่าปี 2,600 ปีแล้วแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแต่หลักธรรมคำสอนยังคงเป็นความสำคัญและเป็นเลิศเป็นความพิเศษอยู่เสมอมา If you look at the history of Buddhism, which started more than 2,500 years ago, you can really tell that it's a very special teaching and we still have access to it today, so we must be grateful. สืบทอดมาตั้งแต่ยุคมุขปาฐะจนถึงจารึกลงในกระดาษในใบลานเป็นคัมภีร์สืบทอดมาปัจจุบันนี้ And also, like we have access to all the ancient scriptures, and they came all the way down to us from the Ajahns and all the monks of the past. ในแต่ละประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาต่างก็มีวิถีแห่งการเรียนการสอนการวัดผลบนหลักสูตรของแต่ละประเทศซึ่งเหมือนบ้างแตกต่างกันบ้าง And each country has its own way of approaching the study of the Buddha's teaching, and so that's the reason why we come here today to share these different ways of studying the Buddha's teaching. ดังนั้นการประชุมสัมมนาในวันนี้จึงถือเป็นสองส่วนหลักๆด้วยกัน And so the reason of this seminar is for us to be able to congregate and share all of our knowledge. 1. ทำรงรักษา 2. พัฒนาให้เข้ากับยุคสมัย So there are two main objectives. One is to protect the Buddha's teaching, and the other is to develop and make it progress. เพราะฉะนั้นในวันนี้กระผมจึงขออนุโมทนากับกิจกรรมของท่านเจ้าคุณพระราชวัชรบัณฑิตเจ้าวาดวัดจากแดงที่ได้จัดขึ้นในวันนี้เป็นอย่างยิ่ง So he would like to express his anumodana to the abbot of Wat Jak Deng, who is really helping to fulfill the sasana. สาระสำคัญคือได้มีโอกาสสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงวิธีการเรียนการสอนของวิชาในทางพระพุทธศาสนาแต่ละประเทศ And so we can study how each country is studying the Buddha's teaching. ซึ่งแต่ละประเทศมีขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นฐานไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศ And so each country has different culture and different practices around the Buddha's teaching. ดังนั้นการมาสัมมนาในวันนี้จึงทำให้เราได้มีโอกาสรับรู้เรียนรู้ทั้งในประเทศของเราและนานาอารยประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา And so it's a great opportunity for us to know how each country is practicing the Buddha's teaching. ก
ระผมจึงขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งและขอแสดงความชื่นชมยินดี And so he would like to express his anumotana and his gratitude to everyone. บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว So this is the end of his speech. กระผมขอเปิดโครงการสัมมนาวิชาการทางปริยัติศาสนานานาชาติ And so he would like to officially open the seminar of the study of Pariyatti Dhamma. และขอให้การสัมมนาในครั้งนี้ดำเนินไปบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้โดยสมบูรณ์ And he hopes that the seminar will achieve all the objectives which it has set. ท้ายที่สุดนี้กระผมขออ้างอิงเอากุศลบุญญาราศีคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเนื่องในวันนวมินทรมหาราชในครั้งนี้ขอบุญกุศลที่ได้กล่าวไปแล้วสะท้อนกลับมาปกปักรักษาคุ้มครองพระเถรานุเถระในสถานที่นี้ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราชวัชรบัณฑิตเป็นต้นเป็นประธานและพระภิกษุสามเณรตลอดจนถึงญาติโยมสาธุชนที่ร่วมในโครงการอันเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ขอท่านทั้งหลายจำเริญและมีสติปัญญาฉลาดสามารถรู้หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกที่ภาราตรีการทุกรูปทุกท่านทุกคนเทิน And so finally, he would like to share the merits with everyone who came here today, and as well as with the late King, Prat Bhumibol Adulyadej, who passed away a few years ago. And he hopes that all of us are going to be able to develop in the teaching of the Buddha and to become better on that path. เดี๋ยวนิมนต์เรากราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะว่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันทะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจารย์นั้น ลำดับต่อจากนี้ไปก็ขอเรียนเชิญเจริญพรผู้แทนของคณะท่านเจ้าภาพคุณโยมอรพันธ์สุวรรณรัตน์เป็นผู้แทนเข้าถวายทายธรรมแด่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคหนึ่งเป็นลำดับสืบต่อไปขอเรียนเชิญเจริญพร ลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเข้าสู่การบรรยาย ซึ่งหัวข้อในการบรรยายในช่วงเช้าก็คือการเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังแลหน้าการศึกษาพระบาลีในแดนลังกาซึ่งในวันนี้ก็จะมีคณาจารย์ที่จะเข้าอบรมสัมมนาเป็นผู้ร่วมบรรยายด้วยกันได้แก่พระอาจารย์วัดเตคามะสุภาวีวัดดหัมเมดุระเมืองแคนดี้รูปที่สองได้แก่ท่านพระอาจารย์มาโหยานกะวัดสัทธาติสารามะอนุราธบุรีอันนี้กล่าวรายงานชื่อของคณะพระภิกษุที่มาจากศรีลังกาภาษาอังกฤษเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์วัดเตคามะสุภาวีขึ้นกล่าวสัมมนาพระปริยัติธรรมนะครับวันนี้หัวข้อเหลียวหลังแลหน้าการศึกษาพระบาลีในแดนลังกาขอกราบนิมนต์ครับพระภิกษุที่จะร่วมบรรยายก็เป็นท่านพระอาจารย์มหาพยอมธรรมรักขิโตนะครับกราบนิมนต์ครับกราบหลวงพี่โจนัสด้วยนะครับ
คุยกันหน่อยดิเฮ้ยคุณครูไปไหนว่าคุณครูอ่ะคุณครูเอากระดาษมาให้คุณครูอ่ะเฮ้ยผมมีกระดาษอยู่ที่ยืนผมทำได้ไหมนั่นแหละดีมากเลยมีคนแรงอยู่แล้วขอโอกาสก่อนที่จะเข้าสู่การสัมมนานะครับผมก็ขอปรับการนั่งของภิกษุสามเณรเนาะเดี๋ยวของในส่วนของอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมคณาจารย์ที่มาร่วมฟังแล้วก็ญาติโยมที่มีศรัทธาขอขยับมาทางฝั่งขวาส่วนพระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายนี่ขอกราบนิมนต์เข้าสู่พื้นที่ตรงกลางนี่ครับผมขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผมนะครับต่อแถวจะได้เพราะว่าการถ่ายทอดจะได้มีความชัดเจนนะครับภาพก็จะได้ปรากฏออกมาเรียบร้อยด้วยนะครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่อยู่ฝั่งซ้ายครับผมนั่งอยู่ในตรงกลางนะครับผม Yeah, I think I'm going to make it also. So I'm not this to thank you. Yeah, I don't know. I told them I wouldn't be comfortable doing it. Give the time. Run it. ดีนะเดี๋ยวผมแนะนำไปหน่อยก่อนนะเอาไปนี่ได้ขอให้หน่อยเดี๋ยวมีภาพขึ้นสติ๊กเกอร์นะไม่อันนู้นผมดูผมเองไม่มีใครยุ่งกับผมอ่ะจำแปลได้ชื่อจะล็อกที่คอมพิวเตอร์เป็นอย่าง they will share USB to the office inside ก็ขอบพระคุณนะครับในขยับนิดหนึ่งนะครับผมอาจจะภาพถ่ายทอดออกไปสวยงามยิ่งขึ้นนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็โอกาสในการที่เซตระบบสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ายังต้องถ่ายขึ้นโปรเจคเตอร์นะครับก็ขอโอกาสในการเตรียมข้อมูลกันสักเล็กน้อยนะครับซึ่งการสัมมนาในคราวนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปะในครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็ต้องปรับจูนกันนะครับก็เพื่อให้เราได้เรียนรู้นะครับทำความเข้าใจศึกษาร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้โอกาสใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพื่อให้เป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็
เพื่อรอเวลาเซตระบบเจ้าหน้าที่เซตระบบนะครับก็จะได้กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาพยอมนะครับได้กล่าวปฏิสันถานนะครับแล้วก็อาจจะกล่าวแนะนำท่านพระอาจารย์ผู้เข้าร่วมสัมมนาไปพลางๆก่อนขอกราบนิมนต์ครับนมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระมหาเถระทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่นี้สวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกท่านขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้มาร่วมกันเจริญกุศลในงานสัมมนาปริยัตินานาชาติในครั้งนี้การจัดงานแบบนี้ขึ้นเป็นเหตุแห่งความเจริญของพระศาสนาตรงกับมงคลข้อที่30กาเรณธรรมสากฉาการสนทนาธรรมตามการธรรมในที่นี้ก็หมายถึงพระปริยัติธรรมเรื่องการเรียนการศึกษาที่มีอยู่ในประเทศต่างๆเกิดขึ้นจากครั้งนี้ท่านพระอาจารย์เจ้าคุณเจ้าวาดวัดจากแดงพระราชวัชรบัณฑิตท่านมีแนวทางวิธีการเผยแผ่พุทธศาสนาที่ต้องบุกไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าตอนนี้ท่านก็วางแผนเรื่องการเรียนการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกและการสอบพระไตรปิฎกแต่การทำงานคนเดียวความสามารถความรู้ถึงแม้จะมีเยอะถ้าเมื่อเทียบกับหลายๆท่านผู้สามัคคีสมัครสมานร่วมแรงร่วมใจกันกระทำแล้วก็จะมีผลมีอานิสงส์มากกว่าสมดังที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ว่าสมัคคานังตะโปสุขโขความเพียรของบรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้มีความสมัครสมานสามัคคีกันย่อมนำความง่ายย่อมนำความสะดวกย่อมนำความสุขมาให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นแห่งการสัมมนาปริยัติศาสนานานาชาติเริ่มแรกก็เป็นชั่วโมงเป็นช่วงเวลาของพระเถระที่มาจากประเทศศรีลังกาก็จะแบ่งเป็น2ช่วงคือช่วงเช้าและช่วงบ่ายในช่วงเช้าพระเถระที่ขึ้นมาเนินคำอธิบายชี้แจงถึงเรื่องการเรียนการศึกษาที่มีอยู่ในประเทศศรีลังกาก็คือพระสุภาวีเถระท่านนั้นมาจากหมู่บ้านวัดเตขามะวัดของท่านชื่อว่าวัดทหัมเมดุระชื่อก็เป็นชื่อพื้นเมืองของภาษาศรีลังกาเมืองที่ท่านอยู่คือเมืองแคนดี้ท่านเป็นพระเถระที่อยู่ในรามัญญนิกายในประเทศศรีลังกานั้นมีนิกายอยู่3นิกายคือสยามนิกายแล้วก็อมรปุระนิกายและรามัญญนิกายมีพระภิกษุรวมๆกันก็ประมาณ20,000 ประรูป20,000 ประรูปที่มีมากที่สุดก็คือเป็นสยามนิกายอันดับ2ก็เป็นอมรปุระนิกายที่มีน้อยสุดก็คือ
นะรามัญญนิกาย มีวัดอยู่ประมาณนะ600-700 วัดนะ600-700 วัดนะอันนี้ก็เนื่องมาจากว่าประเทศศรีลังกานั้นเป็นเกาะนะที่ไม่ใหญ่โตมากนักนะมีพระภิกษุนะมีวัดขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทีนี้ในการนะที่ท่านจะแสดงชี้แจงต้องมีการเตรียมเรื่องนะโปรเจคเตอร์นะเพื่อจะแสดง PowerPoint ไม่รู้ว่าตอนนี้พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วก็นะขอนิมนต์เลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Most respected Mahatheras who are participated here, all the monks, the Buddhist monks who have come here, and all the devotees and all the lay people. First of all, I would like to thank you everyone for inviting us and giving the chance to share our knowledge with you. ขอโอกาสขอถวายความนอบน้อมพระเถระอนุเถระทุกรูปพระภิกษุสามเณรที่ได้มาในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันพิเศษที่ได้มาร่วมกันในสัมมนาพระปริยัติธรรมนานาชาติ So today I'll be conducting about a brief history and a brief ideas about the future of the Pali Canon studies in Sri Lanka. ในวันนี้จะมาบรรยายในเรื่องประวัติศาสตร์และอนาคตของพระพุทธศาสนา So the first of all, I would like to talk about the topics that we are going to discuss. So briefly, we'll talk about the Pali Canon studies during the time of the Buddha. ข้อแรกที่นำมาเสนอในวันนี้คือการเรียนปริยัติธรรมในสมัยพุทธกาล Then we'll discuss about the arrival of Buddhism to Sri Lanka. แล้วก็การเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกา The start of Pali studies in Sri Lanka. จุดเริ่มต้นของการศึกษาปริยัติธรรมในประเทศศรีลังกา Pali Canon studies in the Anuradhapura era and beyond. แล้วก็การเรียนปริยัติธรรมในยุคอนุราธาปุระซึ่งเป็นยุคในอดีต Then Pali Canon studies during the colonial period. แล้วก็การศึกษาในสมัยลาอาณานิคมของประเทศอังกฤษ And from colonial period to the present day. แล้วตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงจุดปัจจุบัน Dear friends in Dhamma, dear venerables, we will be talking about the Pali Canon studies during the time of the Buddha. During the time of the Buddha,
where the Buddha was living at the time, there were no structured Pali Canon studies during the time because there were no Anguttara Nikaya, no Majjhima Nikaya, no any kind of Abhidhamma, like they didn't have any kind of structured system. ต้องเข้าใจว่าในสมัยพุทธกาลไม่มีการเรียนภาษาบาลีเพราะว่าภาษาบาลีในสมัยนั้นไม่มีโครงสร้างไม่มีมัชฌิมนิกายไม่มีอังคุตรนิกายไม่มีคัมภีร์ต่างๆ So only the Vinaya was the structured system. Vinaya with Upali Mahathera, Venerable Arahat Upali Mahathera, who was in charge of the Vinaya. We had the structured system, but not about the suttas or Abhidhamma. สมัยนั้นมีพระวินัยอย่างเดียวที่มีพระอุบาลีมหาเถระเป็นผู้สอน But if we look at closely in the Digha Nikaya, Venerable Sariputta Mahathero introduced the first structured system in the Sangiti Sutta and the Dasuttara Sutta. แล้วพระรูปแรกที่ได้เสนอโครงสร้างของภาษาบาลีคือพระสารีบุตรในคัมภีร์สังกิติสุตตะและทัสสุตระสุตตะ So after the Parinibbana of the Buddha, in the first council, we have a structured Pali Canon. เพราะฉะนั้นหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้มีโครงสร้างของภาษาบาลีเป็นครั้งแรกในโลก From there, the first council happened, the second council, and the third council. During the time of the King Ashoka, we had these three Buddhist councils, and at the end, from the third council, we have a clear Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka, and Abhidhamma Pitaka. แล้วในสมัยของพระเจ้าอาโศกก็ได้มีไตรปิฎกคืออภิธรรมปิฎกพระสุตตันตปิฎกแล้ววินัยปิฎก So the Sri Lankan Buddhist Pali Canon study starts with the arrival of the Mahamahinda Thero during the 3rd century BCE. แล้วในประเทศศรีลังกาพระรูปแรกที่ได้เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าคือพระมหามหินดาเถระในยุคในพ.ศ. 200ประมาณนี้ So in the chronicles of Sri Lanka, it says that the Arahant Mahinda Thero arrived to Sri Lanka with the Pali Tipitaka and the Atthakatha. แล้วก็พระมหินดาเถระเป็นพระอรหันต์ที่ได้ไปศรีลังกากับด้วยคัมภีร์ชื่อว่าอัตถกถา Now at that time, it was the king Devanampiyatissa was the king of Sri Lanka, and he offered the royal park of Mahameghavanaya to the Mahasangha. สมัยนั้นมีพระเจ้าแผ่นดินชื่อว่าเดวนะปิยาติสะแล้วได้ถวายอุทยานมหาเมกาวานายะแก่พระสงฆ์ Now the establishment of the Mahameghavanaya or Mahameuna is the birthplace of the Mahavihara in Sri Lanka. แล้วการก่อตั้งมหาเมกาวานายะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาพระวินัยในประเทศศรีลังกา The first Sri Lankan who became a monk was called Prince Aritta,
and he was the first person to ordain as a Sri Lankan. พระลังการูปแรกชื่อว่าอริตะแล้วก็เป็นคนที่ได้ปาฏิโมกข์ด้วย So during this time, the king Devanampitissa already offered Mahasangha the royal park, and there were numerous structures for the Mahasangha, so they have a good monastery. แล้วตั้งแต่วันนั้นก็ได้เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าในประเทศศรีลังกา But the first thing to be studied in Sri Lanka was the Vinaya Pitaka, as the Mahamahinda Thero said that if a Sri Lankan person become a monk, get the high ordination, and then recite the Patimokkha, then the sasana is established in Sri Lanka. แล้วคำพีร์อันแรกที่ได้ศึกษาในประเทศศรีลังกาคือพระวินัยปิฎกแล้วก็พระเถระบอกว่าถ้าพระวินัยปิฎกนั้นได้อยู่นานๆก็ศาสนาจะได้มีความรุ่งเรืองต่อไป So from that time, Sri Lanka started to establish Buddhism and spread Buddhism across the country. แล้วได้สร้างความมั่นคงในศาสนาของพระพุทธเจ้าด้วยคัมภีร์พระวินัย So the Sri Lankan system of the Pali studies was based actually with a sutta, the Sotanugata Sutta of the Anguttara Nikaya Chatuttaka Pali. แล้วตอนนี้อยากที่จะอธิบายโครงสร้างในวิถีการเรียนภาษาบาลีในประเทศศรีลังกา So as in the sutta says, Sotanugatanam bhikkhave dhammanam vachasa prachitanam manasanu pekkitanam dittya suppati vidhanam. So this was the main system of the Sri Lankan Pali studies. So it means that one should hear the Dhamma first. อันดับแรกต้องฟังธรรมคือโสตานุกาตานัง Then the person should reinforce by recitation. We have to by heart and chant again and again. แล้วดูหนังสือไปเรื่อย Then examine by the mind that they have to consistently, they have to be with the Dhamma, and they will always have to examine by the mind. ๆแล้ววิจิตรพิจารณาด้วยสติปัญญาของตนเอง And they have to well understand the Dhamma and practice. แล้วจะได้มีความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าในด้านปริยัติ So this is how the Sri Lankan Pali studies was going, because there were no written books in those days. แล้วก็ในสมัยนั้นเป็นวิธีเรียนภาษาบาลี Now, because of this system, there were 4 types of monks in Sri Lanka. And the first one is the Dharmakatika, the monks who preach Dhamma. ในประเทศศรีลังกามีพระสอนภาษาบาลี4ประเภทคือ 1. ดารมกติกะคือธรรมกตึก Then there were another monks called Padabhanaka, who are the monks who describes the text of the Dhamma in detail, like word by word, they explain the Dhamma, just like teachers. 2. ปาตภานกะคือนักไวยากรณ์ Then the Divakatika Bhikshu, the monks who taught Dharma during the daytime, they were the monks who were teaching at the monasteries, near the villages to the people. 3. ดีวกติกะ
คือพระที่สอนธรรมะเฉพาะกลางวัน And there were monks who were Bhanakas, or the monks who memorized the Tripitaka. แล้วสุดท้ายสี่พานกะ ผู้ทรงพระไตรปิฎก So the Bhanakatheros, who are the monks who were responsible to memorize the Dhamma and teach to the new students. แล้วเป็นหน้าที่ของนักเรียนทุกรูปที่จะท่องหนังสือ Now, the Sri Lankan monasteries which were teaching Dhamma were called Pirivena. The Pirivena. โอเคแล้วสถานที่อันแรกที่ได้สอนปริยัติธรรมในสมัยนั้นชื่อปิริเวนะเป็นโรงเรียนสอนพระไตรปิฎกโดยเฉพาะ Now, the Sri Lankan Chronicles, the history of Sri Lanka was written in a book called Mahavansa. So, in the Mahavansa, it describes like this. The Mahavansa mentions that early Pirivenas, the Tripitaka schools, in the Anuradhapura era taught Attakatha and chanted sermons and practiced Buddhism. เพราะฉะนั้นในโรงเรียนปิริเวนะจะสอนอัตถกถาเป็นส่วนมาก The aim of the Buddhist bhikkhu life was identified as learning Dhamma, memorizing them, and adjusting their life according in search of liberation. แล้วเป้าหมายของพระในสมัยนั้นคือการเรียนธรรมะเพื่อจะได้แสวงหาวิถีหลุดพ้นจากกิเลส Buddhist monks were expected to travel from place to place and teach Dhamma to others. แล้วพระในพระพุทธศาสนาเดินจาริกแล้วสอนแล้วปฏิบัติธรรมะในหลายสถานที่ And the Pirivenas, the Tripitaka school, trained monks for these tasks under expert guidance. เพราะฉะนั้นโรงเรียนปิริเวนะจะฝึกพระให้เป็นธรรมทูต Now, Sri Lanka was having the Buddhism was thriving in the country, and there are a lot of monks and they were practicing Buddhism. Many lay people were practicing Buddhism, but there was a time, especially in the 1st century AD, Sri Lanka had a big drought or a famine. แต่ว่าในสมัยนั้นมีปัญหาเยอะคือมีทุกขิตภัยไม่มีอาหารหรือไม่มีน้ำ So during the prolonged famine, there were fears that might disappear, that the Dhamma would disappear totally, and some of them were sent to different places, even overseas, to ensure all Bhanakatheros would not extinct. แล้วมีความกังวลว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าจะหายไปจากโลก Now, according to the chronicle, Manoratipurnya, 60 monks traveled to Malayarata. It means the hill capital of the Sri Lanka, the central province or the center of Sri Lanka, where they had hills. And these 60 monks went to this Malayarata or these hills, and they were preserving Tripitaka Dharma by saving their lives. แล้วก็มีพระ60รูปเดินทางจากมาลายะรัตะที่เป็นภาคกลางของประเทศศรีลังกาเพื่อจะได้ปกป้องคำสอนของพระพุทธเจ้า These monks, they didn't have anything to eat, but they had roots and leaves to eat and no food, but they were trying to keep memorizing the Tripitaka. แล้วในสมัยนั้นไม่มีอาหารกินเราก็ต้องกินรากกินใบไม้ And there were some monks traveled to South India for the same purpose because there were no food, people were not having food,
they were hungry, and people were killing each other. So some monks went to South India, some monks went to the central province. แล้วมีพระบางรูปไปอินเดียภาคใต้ของอินเดีย So after this drought, things became good, and so the monks came together, and they were checking their knowledge about the Tripitaka, and they were the same. หลังจากนั้นมีพระที่ได้ประชุมกันเพื่อจะได้ตรวจสอบความรู้ของแต่ละรูป So then the monks went to the king and said that the Tripitaka should be written down, because if there's another thing happens again, there will be no monks to keep the Dhamma. So the monks asked from the king that they want to write down the Tripitaka. แล้วได้ตกลงที่จะบันทึกไว้คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นปิฎกเป็นหนังสือ That was the 1st century AD and King Vattagamini Abhaya or the King Valagamba's time. แล้วในพ.ศ. ประมาณ500ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากพระเจ้าชื่อว่าวัตตกามินิอภัยะเพื่อจะได้บันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคัมภีร์ But when rebels, that was the end of the Banaka Parapura. That was the end of the Banaka Parapura. There were no monks who are memorizing the Tripitaka because they were. อ๋อเพราะฉะนั้นไม่มีพระที่จะท่องหนังสือตั้งแต่สมัยนั้นเพราะว่ามีการบันทึกเป็นคัมภีร์ Now after few centuries, the arrival of the Venerable Buddhaghosa happened. So the Venerable Buddhaghosa was a 5th century Indian Theravada Buddhist commentator, translator, and a philosopher. แล้วต่อไปอยากที่จะพูดในประวัติของพระพุทธโกษาจารย์ที่เป็นพระไสยเถรวาทในพ.ศ. 1,000 ปีเป็นนักแปลนักเขียนอัตถกถาแล้วนักปราชญ์ของพระพุทธศาสนา He worked at the Mahavihara in Anuradhapura, Sri Lanka, and considered himself as a member of the Vibhajyavada section and of the Sinhala Mahavihara lineage. แล้วได้ทำงานในมหาวิหารที่อนุราธปุระในประเทศศรีลังกาแล้วเป็นพระที่บวชในนิกายวิภาชวัตะแล้วก็อยู่ในสายมหาวิหารสินหน His best known work is the Visuddhimagga, the path of purification, a comprehensive summary of ancient Sinhala commentaries on Theravada teachings and practices. แล้วท่านพุทธโกษาจารย์ได้รวบรวมหนังสือที่ชื่อว่าวิสุทธิมรรคที่เป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้ Then Venerable Buddhaghosa Thero translated all the Sinhala or the Sri Lankan Arthakatha into Pali language. แล้วได้เขียนอัตถกถาเป็นภาษาสินหนคือภาษาโบราณของประเทศศรีลังกา Now, because he translated all these Sri Lankan Arthakatha to Pali language, anybody can understand, all the monks who are coming from India and from China, from everywhere, they could understand and translate those Pali Arthakatha to their own language. ผลงานของพุทธโกษาจารย์นั้นคือ
เปิดโอกาสให้พระที่มาจากประเทศนอกประเทศจีนประเทศอินเดียก็ได้มีความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า So those days, Pali language was the official international language. แล้วได้ใช้ภาษาบาลีเป็นภาษาสากลของพระพุทธศาสนา So from that era until Sri Lanka was under the colonial period, there were many Pirivens. They had the same educational system, and they were teaching Dhamma to the monks, and the monks learned the Dhamma, practiced, and they preached to the people. ถ้าไม่ได้แปลอรรถกถาจากภาษาซินฮอนเป็นภาษาบาลีก็จะมีความยากลำบากในการเข้าใจอรรถกถา Now the Pali canon studies during the colonial period, from the year 1505 to 1948, Sri Lanka was under colonial powers. แล้วตั้งแต่พ.ศ. 1900 จนถึงพ.ศ. 2300 ประเทศศรีลังกาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอังกฤษเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ All the colonial powers, it means that the Portuguese, the Dutch, and the British, all these colonial powers, they destroyed most of the Buddhist temples and burnt many books. แล้วคนที่ลาอาณานิคมในสมัยนั้นทำลายวัดทำลายที่เก็บหนังสือ Buddhism was almost lost in the colonial period. แล้วทำให้พระพุทธศาสนาเกือบหายจากโลก Now, there was one monk who changed everything in those days. The Velivita Pindapatika Sri Saranankara Thero, who was born in 1698, Velivita, a village near Kandy. He became a novice monk at the age of 16 as a pupil of an elder Samanera called Surya Goda. แต่ว่ามีพระรูปหนึ่งที่มีความสามารถในการทำให้พระพุทธศาสนาเจริญขึ้นในประเทศศรีลังกาชื่อว่าสรีสระนังกระเกิดในพ.ศ. 2100 ในหมู่บ้านเวลิวิตะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันดิแล้วได้ปบัญชาตอนที่อายุ 16เขาเป็นลูกศิษย์ของสามเณรชื่อว่าสุริยาโกตะ And with great effort and devotion, he studied the Pali language and the doctrine, for which purpose he traveled from place to place in search of books and tutors. แล้วสามเณรสระนังการะมีความมุ่งมั่นความพยายามในการเรียนในการศึกษาภาษาบาลีแล้วก็เดินจาริกไปหลายสถานที่เพื่อจะได้แสวงหาหนังสือและครูสอน Later he went about preaching the Dhamma, thus encouraging others to rise up for the welfare of the religion of the Buddhism. หลังจากนั้นเป็นผู้สอนคำสอนผู้สอนธรรมะแล้วได้เป็นแรงจูงใจเพื่อให้คนอื่นปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้า And we have to thank to the Siam Desa or Thailand. It was 270 years ago. Sri Lanka received the high ordination from Siam. So it's 270 years this year. So we thank you, Siam or the Thailand, for giving us the high ordination and restoring Buddhism in Sri Lanka. แล้วตอนนี้เป็น270 ปีตั้งแต่
สารนังการะเถระได้ช่วยทำให้พระพุทธศาสนามีความเจริญในประเทศศรีลังกา So the activities of the Saranankara Mahathero not only restored the high ordination in 1753, 19 July, and the purity of the Sangha, but also brought about the literary reveal as a result of the impetus given him to the study of the Pali language and the Buddha's teaching. แล้วก็มันที่สารนังการะนั้นมีความสามารถในการช่วยพระพุทธศาสนาทำให้การอุปสมบทยังมีความบริสุทธิ์แล้วก็ทำให้คัมภีร์ต่างๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกได้รักษาไว้ So from that time, from 1753 onwards, Sri Lanka started to study Tipitaka again, but this time they had books, they had the Tipitaka, they had the Atthakatha, and there were books from both Thailand and Myanmar. แล้วทำให้พระในประเทศศรีลังกามีคัมภีร์เพื่อจะได้ศึกษาต่อไป So from the colonial period to today there are several institutions to teach Pali Canon. We have the Pirivenas, or the places where monks would come and learn Dhamma and Pali language and the Tipitaka. สถานที่เรียนบาลีในประเทศศรีลังกามี3คือ And there are forest monasteries in Sri Lanka which they teach with the ancient traditions, with the ancient systems. มีวัดป่าที่ศึกษาพระวินัยแล้วรักษาโดยเคร่งครัด So the forest monasteries, they teach only the Pali Tipitaka along with the Atthakatha. วัดป่ามีการสอนภาษาบาลีด้วย And we have universities in Sri Lanka. There are dedicated universities in Sri Lanka to study Buddhism and Pali Tipitaka. แล้วมีมหาวิทยาลัยด้วยที่เรียนภาษาบาลีโดยเฉพาะ So there is the Buddhist and Pali University in Sri Lanka. Then there is Sri Lanka International Buddhist Academy. And there's a few other universities that is dedicated to teach Buddhism. เพราะฉะนั้นมีทั้งวัดทั้งมหาวิทยาลัยที่มีการสอนภาษาบาลีในประเทศศรีลังกา So in the modern era, monks are learning Tripitaka and Pali, and the Venerable Jnanaloka, who will be talking from 1 p.m. to 4 p.m., will give you deep analysis how the monks are learning Tripitaka today. แล้วในวันนี้ช่วงบ่ายจะมีพระลังกาอีกรูปหนึ่งที่จะมาอธิบายวิธีการสอนของมหาวิทยาลัยและวัดป่าในประเทศศรีลังกา So the future studies of the Pali Canon will be, we are waiting for the future, and so we are having discussions, so we are talking about how to expand the ancient forest traditional teachings, techniques for the future, because we see that the forest tradition in Sri Lanka is much more better than the other systems in Sri Lanka. แล้วตอนนี้อยากที่จะนำมาเสนออนาคตของการเรียนภาษาบาลี
And we have a potential to adding technology to Pali studies, especially like a virtual teacher. และในการเรียนภาษาบาลี And we are awaiting, or we are just waiting to see whether an AI or artificial intelligence will come to teach Pali or Tripitaka. That we have to see in the future. แล้วกำลังคิดอยู่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์จะมีความสามารถในการสอนภาษาบาลีหรือไม่ And we will be talking about how to increase the Pali Canon studies internationally through modern technology like Zoom or online platforms. We are trying to find if there are ways that, so it's not only Sri Lanka, it would be Sri Lanka, it would be Thailand, and it would be Myanmar. So all these countries come together in one platform and they can discuss and teach Dhamma so that everybody learns the same thing. เราก็กำลังคิดที่จะใช้เทคโนโลยีในการสอนเพื่อจะได้ทำให้เด็กสมัยใหม่มีความสนใจมากขึ้นในการเรียนบาลีแล้วได้มาแลกเปลี่ยนวิธีการสอนของแต่ละภาคส่วน So this is a very brief history and a very brief future about the Pali Canon studies in Sri Lanka. แล้วอันนี้เป็นประวัติศาสตร์โดยย่อของการเรียนการศึกษาภาษาบาลีในประเทศศรีลังกา Thank you very much, Bhante. And if you have any questions, you can ask. ขออนุโมทนาทุกท่านถ้ามีคำถามอะไรก็นิมนต์ There's a mic for the Bhante. 1 2 3ครับองค์ไหนต้องการถามนิมนต์เลยครับยกมือขึ้นจะได้ออกไมค์องค์ไหนจะถามครับถามเป็นภาษาไทยเดี๋ยวท่านโจนัสแปลเป็นภาษาอังกฤษให้สนใจจะถามนิมนต์เลยครับเอาไมค์ไปถวายเอาไมค์เนี่ยมาข้างหน้าเลยครับมาข้างหน้าเลยขยับมาใกล้หน่อยก็ได้ขยับมาใกล้ๆขยับเข้ามาใกล้ๆครับครับขอด้วยความเคารพประเทศศรีลังกาทราบว่ามีการจารึกพระไตรปิฎกเป็นภาษาสิงหนเป็นอักษรสิงหนนะครับซึ่งเท่าที่ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะอนุรักษ์ไว้ดีมากแล้วก็จะไม่ค่อยได้เผยแพร่ออกมาถ้าเวลาใครจะไปขอคัดลอกหรือว่าจะไปศึกษานี่ต้องถือว่าใช้เงินเยอะเลยเป็นคัมภีร์ที่หายากมากเนื่องจากอาจจะอยู่ภายใต้การปกครองของยุคล่าอาณานิคมนะคัมภีร์เลยหายไปทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการเก็บคัมภีร์เหล่านั้นแล้วก็มีการเอามาสอนกันบ้างไหมครับหรือว่ายังไงคัมภีร์ที่จะลึกเป็นอักษรสิงหนนะครับ Yes,
Yes, Venerable. The Attakatas that we are using now were the original ones from Buddhaghosa Mahathero. So we had the Sri Lankan Attakatha, or the Sinhalese Attakatha, translated to Pali by Buddhaghosa Mahathero, and they were written, and from those commentaries still we are using. มีการใช้อยู่ที่เป็นอัตถกถาเป็นภาษาสิงหนแปลเป็นบาลีที่เป็นหนังสือดั้งเดิมก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ So to confirm that, like all the Attakathas, they have stories about those days, but after that, there are no stories because those time, when the Attakathas were written, Venerable Buddhaghosa Thero added stories during those time, but we don't find any stories after the Anuradhapura era because they were written there and they were not edited again. So you mean like you cannot check like how if it's the original? You cannot check like if it's like the original? Yeah, because we have the families and then the printed ones. So all those ไม่อยู่ข้างหลังเชิญ เชิญมาข้างหน้า โยมอรพันธ์ถามเชิญมาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเชิญทอนใครจะถามยกมือแล้วเดินมาข้างหน้าได้เลยไม่อยู่ข้างหน้าเข้ามาข้างหน้าเลยมาถามทีละคนจ้ะ ถามเป็นภาษาไทยได้ไหมภาษาอังกฤษก็ได้ Okay. My name is Tavisak Patpadi. I'm a student of Mahajulalankaran Vidyalai for PhD. Okay. Currently, I'm interested to study Pali, but I try to take courses in several schools, through YouTube, mostly, and also I study from Mahapranom also, actually. Okay, very interesting to know that Sri Lankan, I mean, especially Paputakhosa Ajahn, who has helped a lot in translating the Pali language. In Sri Lanka, because I didn't understand, because you mentioned that there is one monk who helped Sri Lanka to translate it, Sinhalese language to Pali. So I wonder, because your country always use Sinhalese already, but why you have to translate it to Pali? Yes. During the time of the Buddhaghosa Mahathero, Buddhaghosa, the monk, the Thero Buddhaghosa, he knew Pali and he knew Sinhalese. He's good at that. So, like we all know, Pali language doesn't have their own characters, right? Yes. They don't have any, like English, they have their own characters. Like Thai, they have their own letters. But Pali language, they don't have any letters. Yes. It's only a language. So we all write Pali in our own letters. Right? So during those times, it was written in Sinhalese letters, but then Venerable Buddhaghosa Thero translated those Sinhalese versions to Pali letters. Actually, so he used, maybe most of the time he has used Sanskrit letters because he is very good at Sanskrit. Venerable Buddhaghosa Thero was very amazing with the Sanskrit, right? So it was written mostly with the Sinhalese characters because they have to present it to the Mahatheras. So only Mahatheras then understood it. Right? Then the other monks from India came and they write those Attakathas into their language, but using Sanskrit most of the time. Yeah. The second question is also about Pali language, So currently, I understand that Pali language is used in your country. So do you use Romanized
Pali to teach Pali language, or you use Sinhalese letter to teach Pali? Now we use Sinhalese letters to teach Pali in Sri Lanka. But in universities, in English medium, we use the Roman script to teach. Also, the first question you say about the future of Pali language, I mean, the AI, yeah, you are, I think, trying to use the AI to teach Pali language, that means you have to use the Romanized letter or you use Sinhalese letter. Well, if we are trying to teach to the world, in the common language in nowadays is English. So most of the time we have to use the Roman script if we are teaching internationally. So what is the current development of Pali language in Sinhalese or in Romanized Pali language? Sorry, I didn't get. What is the current situation of AI to teach Pali language? I think it will be English, the Roman script, because then everybody can understand. If not, then the people have to learn other languages and then learn Pali. It will be a little bit difficult. Even those days, even now we sometimes learn Pali from Rice David's book about Pali, this English book. So I think it will be English most of the time because it's a common language. Everybody use it. Even in America, it's Europe, it's Australia, Sri Lanka, even in Thailand, Myanmar, people are using because we are the keyboard is the computer keyboard is mostly with the English language. So is it 100% already AI for Pali language? No. Still, I don't think that AI is not up to that level. They are just start beginning, but I think in the future they will do it. They will do it. Okay, thank you. Sure. Very interesting. ขอพูดเป็นภาษาไทยเลยกราบนมัสการพระเดชพระคุณค่ะท่านบอกว่าในเท็กซ์ท่านบอกว่ามีการสอนภาษาบาลีในมหาวิทยาลัยด้วยโยมอยากทราบว่าท่านสอนเนี่ยในระดับไหนและผู้สอนเนี่ยเป็นใครแล้วก็ผลของการเรียนภาษาบาลีในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ผลเป็นที่น่าพอใจอย่างที่ท่านประสงค์หรือเปล่าคะกับ How you teaching Pali in a university, like what's the goal of it, and are there kind of levels in teaching Pali in universities? Yes. So in Sri Lankan universities, we teach Pali so that the monks will learn the Pali. And there are two types in Sri Lanka, like the monks who are villages or the cities, they will teach the Dhamma to the people. And some of the monks will go to the forest monasteries or meditation centers, and with their language skills, they will learn more on Dhamma and do their practice on their meditation. Level of Pali study. We don't have that kind of structured level, but we have in universities we have bachelors in Pali, we have masters in Pali language, and we have monks are doing PhD on Pali. So those are the levels. I understand. คือโยมที่โยมหมายความก็คือว่าที่ท่านพูดนี่หมายถึงมหาวิทยาลัยสงฆ์ใช่ไหมคะแต่ว่าในมหาวิทยาลัยเมืองไทยเนี่ยอย่างเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีแผนกคณะอักษรศาสตร์ซึ่งสอนวิชาภาษาบาลีเหมือนกันโยมก็เลยสงสัยว่าในมหาวิทยาลัยที่ท่านพูดถึงในศรีลังกาเนี่ยหมายถึงมหาวิทยาลัยของพวกฆราวาสโดยทั่วๆไปหรือเปล่ากราบนมัสการ เป็นเช่นของพระครับ It's for lay people or for monks? Both. Both. And
ท่านพอใจกับผลการเรียนภาษาบาลีที่ของคฤหัสถ์ไหมคะคือสามารถพูดเขียนได้หรือเปล่า Are they like able to read and write and use it as a language after they finish learning this? Yes, of course. They were able to read and write. And in Sri Lanka, sometimes we have conference with Pali language, especially in the Sri Lankan Buddhist Academy, Sri Lanka International Buddhist Academy, SIBA. They have conference using Pali language, only Pali language. ขอบพระคุณครับเป็นที่น่าปลื้มใจที่ได้ยินท่านตอบนะคะว่าในทางคฤหัสถ์ก็มีความก้าวหน้าในเรื่องภาษาบาลีโยมจะได้นำความก้าวหน้าในเรื่องนี้ไปเรียนให้ทางคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทราบเพื่อจะได้พัฒนาเรื่องการเรียนภาษาบาลีได้ดียิ่งขึ้นกลับมีคำถามจากโยมข้างในฝากมานะครับ ว่าที่ศรีลังกาเนี่ยนะครับ มีระบบการจัดลำดับชั้นหลักสูตรภาษาบาลีเหมือนประเทศไทยใช่ไหมครับมีประโยค1 2 ถึง 9แล้วก็ที่พม่าก็จะมีชั้นธรรมจริยะเป็นต้นที่ศรีลังกามีการจัดชั้นในหลักสูตรบาลีแบบนี้ไหมครับ Here in Thailand, we have like different levels of study, like 1 to 9. And in Burma, they have Dhammacharya. But in Sri Lanka, you don't have anything like this. We have one examination, the Pandita exam. They have from grade 1, 2, 3, 4, 5. We have 5 years. And then we have the Prarambha, Madhyama, and Avasana. So we have 3 stages of the Pali and Buddhist studies. So after completing that, the Avasana or the finals, then a monk can achieve the Pandita title. ก็มี3ระดับมี What's the first one? The name of the first level? No, it's like 5 years of study. ต้องศึกษาเป็นภาคี And then Prarambha, แล้วมีระดับแรกชื่อว่าปรังกะ Madhyama, มัธยมะ Avasana. อวัสมะ Yeah, Avasana. It means the finals, and then they achieve Pandita. หลังจากนั้นถ้าสอบได้ก็จะเป็นบัณฑิตะเป็นบัณฑิตครับ เท่ากับว่ามีประมาณ5 ปี ครับเรียนประมาณ5 ปีครับ 5 ปีขอบคุณครับ Good morning, Honorable. I'm Sobita. I'm from Myanmar. At the moment, I am learning Thai at Wat Jak Dang. And my question will be 2 questions. The first one is because you are mentioned about in Buddhako Visuddhimagga in your slide, and I would like to know that in your syllabus in your country, I mean, like Brivena and then forest meditation, forest monastery, do you still teach Visuddhimagga in your syllabus? Yeah, this is the first question. We teach. Especially in the forest tradition. Especially in the forest tradition, Visuddhimagga is one of the most important teachings that we are doing. So, along with the Vinaya Pitaka, like in Sri Lankan forest tradition, they teach Vinaya Pitaka first, and then the Visuddhimagga. So after that, along with that, the Abhidhamma and the Suttas are being taught. So Visuddhimagga is one of the biggest books that we are teaching. So Okay. Still we are learning. Okay, thank you. The second question is, if AI can take a place in our teaching methods, what do you think it can have any effect in our teacher and student relationship? Yeah. That's a big question, Venerable, because the AI is a program system, right? So the AI doesn't have any feelings. Right? They don't have any feelings. They can't give you feelings. But a real teacher, they have this metta, karuna, mudita, upeksha towards the student, right?
So AI cannot replace a good teacher, right? AI maybe can give you some lessons, some teachings, but not with those qualities. So the level of the students might go low because you cannot replace a good teacher, you know, because of the metta, karuna, mutta, upeksha that the teacher has. The metta towards the karuna, metta, karuna towards the student, right? If we have learned from Mahatheras, we know that what we feel inside. It's not just some words, it's not just some teachings. We feel that they are teaching to us and they are looking after us and they understand whether we understand or not. So I don't think AI can replace that. Oh, thank you very much, Pandit. And they from Buddha goes Thela's time until the colonial period, it's about 1,000 years, right? But when Bande gave our presentation, it just briefly skipped this period. That's why I'm a little bit curious. What happened during this 1,000 years? According to my knowledge, for example, there would be some Thelas. They wrote a lot of books like Atthakatha, Tika, commentaries. So for this period, how do you think, Bande? Is it important? And also, is there any relationships between this 1,000 years history towards modern Sri Lanka and also modern world's Paliyati systems? So what's the relationship between them? I didn't get it, Venerable. Bande, please try to expand more about what happened in this 1,000 years would be better. What happened to? What happened in this 1,000 years from Bodhakosa to colonial time? I think like the school which was founded by Buddha Kosaja, so like Buddha Kosaja, he started the school of teaching, and he was asking about the history of the school and other school. Here's the thing. Just after, it says in the books, it says that all the Sinhalese Atthakathas were destroyed, but the Pali Atthakathas were preserved because it was all over Sri Lanka, and even it has gone to India and other places. So nowadays, we do not find the pure Sinhalese Atthakatha with us. We only the translations that we have. So the Atthakathas that they were translated, we have, but not the Sinhalese Atthakathas. So, and it says that after the translation of these Sinhala Atthakatha to Pali Atthakatha, all the Sinhalese Atthakatha were destroyed or either burnt. I hope you get it. Yes, Bande. My question is, what happened during this period from Bande Bodhakosa to the colonial time? Because it's about 1,000 years. Is there any more details? Is there any more details about the period from Bodhakosa, Mahathela to colonial time? It's a 1,000 years history. We'll discuss it later. Thank you, Bande. Okay, you're welcome. I have two questions from inside. คำถามที่หนึ่งนะครับก็คือพระบาลีอัตถกถาดีกาที่เป็นคัมภีร์ของศรีลังกาสามารถจะไปค้นหาจะไปดูได้ที่ไหนบ้างที่เป็นหลักฐานแบบดั้งเดิมครับ
original Atthagata? Is there any way to have access to these books these days, or the original Atthagata of the Pali language? Like, is there any way we can have access to these books? ไปแล้วดูมันไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว Yeah, it's most of them were destroyed because in Sri Lanka we had a lot of invasions from South India. So when the South Indian armies come, they burn all the books. They just burn all the books. So it happened like 5-6 times in Sri Lanka. So only the Atthagatas which were in Pali language, which were preserved, were we have it, but all the other Singalas are not there. ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับก็ถูกเผาไปแล้วนะครับในหลายช่วงอายุนะครับอินเดียพอเผาแล้วนะครับก็ไม่มีไอชุดเก่าๆอยู่นะครับอีกคำถามหนึ่งครับตอนนี้คณะสงฆ์ไทยมีบาลีถูกไหมฮะมีอภิธรรมแล้วก็ไม่ทราบว่าที่ศรีลังกาเนี่ยมีสอนหลักสูตรอภิธรรมไหมครับอภิธรรมะ Yes. มีแบ่งเป็นชั้นแบ่งเป็นเลเวลแบบเมืองไทยไหม Like different levels of studies of the Abhidhamma? We have a few books for beginners. That was the Abhidhammata Sangha. It's one book, Abhidhammata Sangha. So we start from there, and then now in Sri Lanka we have to say that we don't teach deep Abhidhamma. So Abhidhamma is not taught really deep in Sri Lanka most of the time, but still we have the Abhidhammata Sangha, and there's one book called Abhidhamma Magga, or the Abhidharma Margya, by a very famous monk, Renukane Chandavimala Mahatero, who wrote a book, and we are teaching that. But we don't have like separate levels like that. We don't have. โอลิอภิธรรมมัตตสังฆหาไว้ที่ศรีลังกาก็มีอยู่เล่มเดียวนะครับมีอภิธรรมมัตตสังฆหาอยู่เล่มเดียวแล้วก็เหมือนกับไม่ได้สอนลึกซึ้งไม่ได้สอนแบบละเอียดแบบคณะสงฆ์ไทยแบบของไทยหรือของพม่าที่เรียนกันหลายคัมภีร์เขาสอนอยู่คัมภีร์เดียวคืออภิธรรมมัตตสังฆหะ I already translated. He was explaining what you just said. Okay. Thank you. Is that it? ครับในช่วงเช้านี้ก็พอสมควรแก่เวลาก็ช่วงนี้เดี๋ยวหยุดการสัมมนาช่วงเช้าแต่เพียงเท่านี้ไปฉันภัตตาหารเพลฉันภัตตาหารเพลเสร็จเรียบร้อยพักผ่อนตามอัธยาศัยสักเที่ยงครึ่งเข้ามาเนาะบ่ายโมงก็จะได้รันกันต่อในช่วงบ่ายนะครับจะละเอียดช่วงเช้าติดเพลแล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นการเสวนานะเรียกว่าโต๊ะกลมกันเลยคุยกันแบบของไทยจากอดีตปัจจุบันนะมีอาจารย์ทองย้อยนะมีท่านจรัญมีผมมีอะไรช่วงเย็นๆเพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้ก็ขอใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ครับขอปิดการเสวนาในช่วงเช้าแต่เพียงเท่านี้ครับกราบพระพร้อมกันแล้วนิมนต์ไปฉันภัตตาหารเพลทุกรูปครับเดี๋ยวสวดมนต์ก่อนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภะSaranam
Yambi